بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kelke explikasion konsernan sa gran ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione dan Koran, ainsi que le Prophète sallallahu alayhi wa sallam, ki koni an arab al-udhiya, e dan nou langaz nou koni kom Bakrid. Alor, udhiya, lopinion ki paret ase konvinkan, se ke selwi ki ena le mwayin, li inportan ki li fer kourbani. Selwi ki ena le mwayin. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "من كان له سعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا." Selwi ki ena le mwayin, li ena larzan, li ena fasilite, e li pa finn fer kourbani, ki li pa apros avek nou musalla. Ki vedir le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa anvi trouv selwi ki pa'nn fer kourbani prezan dan namaz Eid. Ki vedir sa'a? Sa'a vedir larzan an plis, ou ena fasilite, fasilite finansie. Ki vedir, par exanp, ou bidze a la fin di mwa, ena enn sirplis ki'nn reste dan ou larzan. E sa sirplis la, li permet ou aste enn par. Oubien ou ena larzan garde an bank, par exanp, ki ou kapav pran enn par de kourbani, li neseser ki ou pran enn par kourbani. Sirtou ke kan nou depans dan bann kiksoz ki Allah finn rekomann nou oubien finn ordonn nou, kone, frer an Islam, napa les nou, vedir, afekte par pri ki nou pe pey kourbani. Biensir, li sagrinan kan nou trouv pri la pe monte an fles, parski ladan ena abi, ena profiter. Me kone ke kan ou depans dan semin d'Allah, li pa al dan delo sa. Si azordi ou pe aste enn par 17 000 roupi, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn ou sa dan la meyer fason ki swa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما نقصت صدقة من مال." Enn depans dan le santie d'Allah, li pa diminie ou rises an rien. Swa ke literalman, Allah li donn ou larzan kot ou pa atann, ou trouv enn larzan vinn dan ou lame, ou pa ti kone ou fami inn kit enn leritaz pou ou, oubien ou'nn gagn enn kado, oubien Allah subhanahu wa ta'ala li diminie ou bann depans ki normalman ou abitie gagne, maladi, depans loto, depans par isi. Allah subhanahu wa ta'ala li diminie sa depans. Swa ki Allah subhanahu wa ta'ala li met barakat dan lezot fason, ou lasante, ou bann problem li diminie, et cetera, ki ou pa bizin depans larzan an plis. Alor donk, enn dimoun li bizin pran kourbani si li ena le mwayin. E eski gagn drwa fer kourbani aletranze? Pena nanye ki anpes fer kourbani aletranze. Me selman, le problem, se pa kourbani aletranze ki problem. Se lintansion, sirtou sa, lintansion deryer kourbani aletranze. Boukou dimoun, zot fer kourbani aletranze, kifer? Parski li pou save larzan. Isi 17 000, laba 2000. Li gagn 15 000 pou li. Sa mantalite la, li pa korek sa. Fodre pa nou montre nou egois dan pratik din Allah subhanahu wa ta'ala. Parski kan nou fer kourbani a Lil Moris, lokal, nou ena boukou bann prinsip, bann adab e bann merit parmi ladan. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti fer so nashta avek laser ki kourbani ki li finn fer. Me kan ou avoy dan Lenn, dan Bangladesh, oubien ninport ki plas dan lemond, ou pa pou gagn laser la pou manze sa zour la. Deziem, ou pe kapav temwagn ou kourbani oubien ou fer li avek ou prop lame, ki sunna di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kan ou avoy andeor, ou pa pou gagn sa loportinite pou pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, a la riger pou temwagn ou kourbani. Ou pa pou gagne. Pou partaz ou laser avek ou bann fami pros, relasion de san. Nou pa pou kapav, parski se enn moman pou ki nou ranforsi le lien familial atraver kado, atraver enn morso laser. Tahadou, tahabou, done, donn an kado, sa pou kre lamitie. Kan ou pe donn ou fami enn bon morso laviann, premie swa, li kontan. Me kan ou fer andeor, tousala pa gagne. E sirtou, kan ou pe fer Moris, ou pe sir ki ou kourbani pe fer. Kan ou pe fer Moris, ou pe trouv zanimo pe koupe. Kan ou pe avoy andeor, ou kapav donn mwa garanti ki vremem ou zanimo inn koupe la? Ou kapav sir sa? Ou pe baz ou lor bay ki pe pran ou larzan, pe avoy deor la. Inshallah, li pe koupe. Nou pa bizin pa pe koupe, nou. Me selman ou kapav dir 100 %? Sir, sir sa? Sir ki vedir, fode ou trouve. Savedir ke tousala pe montre nou ke fer kourbani lokal, se sa le prinsip ki nou bizin adopte. E sa mantalite la, li tre grav, ki mo pe rod trike. Non, Allah, mo pa pou donn twa 17 000 roupi pou kourbani, mo donn twa 2000 roupi, mo pou fer kourbani ek 2000 roupi. Me ki ena plis valer? Enn dimoun ki finn depans 17 000 roupi, inn aste enn par kourbani, oubien li finn trike, li inn avoy deor, li finn depans 2000 roupi. Li pe panse li, li gagnan la. Li gagnan la? Li pa gagnan li. Parski li resanble enn tigit avek mantalite moushrikin. Kan bann kiksoz ki bon, zot ti pe donn zot idol. Bann kiksoz ki mwin bon, lerla zot ti pe fer ofrann pou Allah. Hadha bi za'mihim wa hadha li shurakaina. Donk, sa se enn move mantalite. Me kouma nou dir, li pa haram pou fer kourbani andeor, parski loportinite la, li la pou kisannla. Enn dimoun, kourbani pa faraz lor li. Me selman enn mousalman, li anvi fer kourbani. Ou dir li, non, ou pa gagn drwa fer kourbani, ou? Ki ou ete pou dir li pa gagn drwa fer kourbani? Li osi anvi montre li, li anvi montre li, li ena enn self-esteem pou limem, kouma nou dir. Li anvi fer enn kourbani. Enn ti malere, li fer enn kourbani, li pe vini donn so fami enn bout laviann, e mo'nn fer kourbani. Oubien, e mo'nn pran par sa lane la. Mousalman la, li kontan pou limem. Li pena larzan, li ena 2000 roupi. Kan li pou gagn 17 000 roupi fer kourbani, zame li pa pou gagne. Zame li pou kapav gagn 17 000 roupi pou fer kourbani li. Pi sa bann dimoun la pe fer andeor, alhamdulillah. Malgre ki li pa faraz lor zot, li pa ni rekomande pou zot. Zot fer li, alhamdulillah. Savedir enn zis milie, fodre pa nou trike dan, vedir fer kourbani. E li inportan osi, frer an Islam, ki nou kone ki kourbani se enn ibadat sa. Di moman ki nou pe dir enn kiksoz ibadat, ena boukou bann lalwa ki aplikab. Ena boukou bann lalwa ki aplikab kouma tou ibadat. Nimero 1. Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "Innamal a'malu binniyat." Tou aksion, li baz lor lintansion. Petet nou kapav pa pe port atansion a sela, me nou res insan, ke dan sa bann moman la, Shaytan kapav koronp nou ibadat. Kouma Shaytan koronp nou ibadat? Par fer nou gagn larogans, folie de grandeur, complexe de supériorité, kontan rol, gagn plezir kan dimoun pe koz, "Tay, sink bef li'nn amene kot li." Ou gagn sansasion. Me ou pe detrir ou ibadat. Nou pa fer nanye pou lizie dimoun. Nou pa fer nanye pou dimoun koz bon dan nou zorey, pou nou tann bon kiksoz ek dimoun, non. Ibadat inn fer pou Allah. "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan salihan." Selwi ki pe anvi zwenn Allah, li kone li pou zwenn Allah, ki li fer bann bon aksion pie, "wala yushrik bi ibadati rabbih ahada." Ki li napa asosie nanye dan sa ibadat la avek Allah. Enn dimoun, li kapav asosie idol, li kapav asosie dimoun mor, li kapav asosie so pasion dan ibadat Allah. Pasion, lanvi pou dimoun koz li bon, lanvi pou gagn rol. "Ara'ayta man ittakhadha ilahahu hawah." Eski to finn trouv bann ki pran zot pasion kom idol, kom divinite andeor Allah? Ki vedir riya, shirk, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ar-riya, ash-shirkul asghar." Ar-riya. Riya, se enn ti shirk, li kapav vinn gran shirk tou. Lostantasion. Alor, enn mizilman, kan li finn pran enn par kourbani, oubien sirtou li finn pran enn gro bef zis pou li dan so lakour, sirtou tou dimoun pe fonse enn zoli bef, mokasin, sepa kouma apel sa, limouzinn. Wi, limouzinn. Limouzinn, sepa ki nom zot donn bef. Alor, dimoun pe vinn gete, pe flate, arive nou insan. Tansion nou krwar ki, non, riya pa pou rant dan nou leker nou. Samem erer ki nou fer si nou al pans sa. Parski pli meyer ki nou finn afekte par riya. Omar ibn Abdul Aziz, a titre d'exemple. Omar ibn Abdul Aziz, c'était ti zanfan, le petit-fils de Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, dan so bann ti zanfan. Li ti kalif mizilman dan lezane 99 a 101 Hijri, 3 an. Li ti enn dimoun, li ti enn alim, li ti enn dimoun tre pie e enn lerwa, enn kalif tre zis. Dan so lepok, pa ti ena dimoun mizer. Dan so lepok, pandan so khilafat, pa ti ena dimoun pou donn zakat. Omar ibn Abdul Aziz, parfwa li vinn fer enn speech. Pa bliye, li ti enn alim, plis li ti enn kalif. Pa kouma nou bann dirizan zordi, hein, li ti enn alim, plis li ti enn kalif. Kan li koze, pandan so diskour, li cut short, li aret lamem. Li sipoze koz pa 30 minit, 45 minit, 10 minit, li arete. Bann ki pros avek li demande, "Be, kifer to pa'nn kontign to speech?" Li dir, "Mo'nn resanti lostantasion. Mo'nn resanti riya trap mwa." Si li, li santi riya, be nou ki nou ete, nou spesial? Savedir nou bizin get bien, frer an Islam. Demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. Ki Allah, mem pou enn segonn, napa les nou rod, vedir merit ar dimoun, me plito, o Allah, twa to rekonpans mwa. Mo pa bizin dimoun flat mwa. Mo pa bizin dimoun dir mwa mersi. Mo pa bizin dimoun fer sa. Twa donn mwa rekonpans. Sinon, riya li detrir nou ibadat. Allah pa aksepte kiksoz ki malprop. Enn aksion ki nou asosie lezot ladan, enn aksion malprop sa. Inna Allaha tayyibun. Allah li tayyib, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Allah li pir, li pa aksepte kiksoz ki malprop, ki inpir. Hadis Bukhari ki raporte par Aisha radiyallahu anha, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah dir, hadis qudsi, "Ana aghna ash-shuraka ani ash-shirk." Mo lwin de tou bann asosie. "Man amila amalan ashraka ma'iya fihi ghayri." Selwi ki fer enn aksion, li fer enn ibadat, e li asosie kelke soz avek mwa. "Taraktuhu wa shirku." Mo kit, mo rezet so aksion avek so asosie. Savedir, ikhlas, nimero 1. Ikhlas, tre inportan dan kourbani. Deziem, frer an Islam, se ke selwi ki pe fer kourbani, selwi ki pe fer kourbani, li bizin konn fer kourbani. Pa vedir akoz mwa mo'nn aste bef, mo fer saki mo anvi ek bef la, parski bef la pa pou twa, sa pou Allah sa. Tansion, nou ena sa kapris. Parski parfwa arive, mantalite nou, mantalite materyalis, sa pou mwa sa. Mo fer saki mo anvi ar sa. Non. Nou bizin sa kourbani la, sa zabiha la, sa zanimo la, nou bizin ena adab vizavi li. Nou bizin ena respe vizavi sa zanimo. Parski kreatir Allah sa. Li kapav fer dwa kont nou, sa kreatir. Nou kapav gagn pinision atraver sa kreatir, oubien nou kapav gagn rekonpanse atraver sa kreatir. Nou bizin konn azir avek sa kreatir. An premie lie, nou pa donn tou dimoun koup sa zanimo. Pa tou dimoun ki merit pou koup sa zanimo zour kourbani. Toudabor, boukou dimoun pa pran kont, ou pa konn koup bef. Sa pa enn exkiz ki ou pran tou sort kalite figir lor sime pou vinn koup ou bef. Fouti rousel li pena. Akoz enn bouse, savedir ou pran li, ou met dan ou lakour, fer li koup, fer ou zabiha, fer ou zaba. Fouti rousel li pena lor li. Namaz fajar petet li pa'nn fer. Selwi ki pou fer sa kourbani, toudabor li bizin enn mizilman ki pratikan. Pa pran bann dimoun ki namaz zot pa fer, rousel pena lor zot, zougader, fimer ganja, sa bann kalite dimoun la ki pa kone ki zot lavi ankor, akoz pretex, be mo pa konn koupe, bay. Me non, Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte badinaz dan ibadat. Konn rod enn dimoun ki aproprie. Parski ena boukou bann oulama dir ki si enn dimoun pa fer namaz, li deza pa mizilman. Ki ou pou al fer li koup ou kourbani? Deziem kiksoz ki inportan, se ke fodre dimoun ki pe fer sa kourbani la, li konn fer kourbani. Li pa enn kestion pran kouto, vini sa. Fer, kouma dir, gran nwar. Ou'nn aste enn zoli kouto, Solingen, sipa ki, ou'nn amene, pa kone kisannla pe get ou lor balkon, sipa kisannla pe get ou par isi, la ou pou montre ou enn terib, akoz ou lebra inn tir gro, pa koumsa sa. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam ki'nn dir, "La yanbaghi li mu'min an yadhilla nafsah." Enn krwayan pa gagn drwa imilie limem. Ki vedir sa hadis? Hadis ki raporte par Muslim, enn krwayan pa gagn drwa imilie limem. Sa hadis la vedir ki enn krwayan, li napa gagn drwa pran enn responsabilite ki li pa alaoter pou fer li. Ou pa gagn drwa pran enn responsabilite ki ou pena kapasite pou fer. Komie nou tande? Omilie kourbani, la, li pe koumans tranble, pa pe kapav fer, pa pe kapav fer kourbani. Bizin kit li koumsa mem, lot dimoun bizin vini. Sa haram sa. Bizin kone, oubien aster li ti pe koupe, pe koumans panike, parski zame inn koupe. Non, fodre enn dimoun li ena expertiz, li ena labitid pou fer kourbani, sirtou nou pe koz bef. Nou pa pe koz poul, nou pa pe koz kabri, nou pe koz bef sirtou. Fodre ou abitie, ou'nn fini abitie koup poul, koup kabri, koup mouton, lerla, inshallah, dousman, dousman, ou koumans ede koup bef, lerla ou koup bef. Sinon, tansion, ou fer erer. Parski dan koup bef, ena kat kiksoz ki inportan pou koupe. Kat kiksoz, me trwa sifi. So de lavenn zigiler, so likou e so pasaz tib, tib der avek manze. Trwa de sa kat la sifi pou koup sa. Answit, kan pe fer kourbani, li inportan ki nou pa bliye Bismillah. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan soura Al-An'am, "ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه." Napa manz kiksoz ki pa finn mansionn le nom d'Allah lor la. Ki vedir napa manz kiksoz ki pa dir Bismillah. E sertin bann mazhab, zot dir, tel ke mazhab Imam Ahmad, selwi ki pa finn dir Bismillah, e sa mazhab la, boukou bann oulama lor e pou sa lopinion la, selwi ki pa finn dir Bismillah, sa kourbani la, li vinn haram, pa gagn drwa manze. Alor, definitivman, li inportan ke, li obligatwar ki nou dir Bismillah, e omwin enn dimoun, li la kom prekosion pou rapel selwi ki pe fer kourbani la, dir Bismillah, tansion li bliye. Me, sa ki fer a Lil Moris, tou dimoun la strese, Allah, sa ena lapena sa. Sa ena lapena sa. 50 dimoun li vini kot ti bizin zis kat, sink dimoun, 50 dimoun li antoure, sakenn pe mont zot kamarad, letan koumans pas kouto, tou kriye Allahu Akbar, la ilaha illallah, tousala fos sa. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki pratik enn aksion ki li pa dapre mo prinsip, li rezete. Zame Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti fer tou bann sahaba debout la, debout devan li oubien otour li, kan li pe koup zanimo la, zot tou kriye Allahu Akbar, la ilaha illallah. Zame finn ena sa. Savedir si pena, ou pa gagn drwa fer sa. Me kom enn rapel, enn dimoun, wi, li rapel dimoun la, parski parfwa, bann moman la, li so, bef la, li move, ou strese, ou fatige, presion. Wi, dan sa ka la, ou kapav oubliye. Savedir enn dimoun, li rapel ou, li enn kiksoz ki bon. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan zanimo, nou bizin azir bien. إن الله كتب الإحسان على كل شيء. Allah finn preskrir labonte, zantiyes, labienfezans lor tou kiksoz. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة." Kan zot pe fer kourbani, fer li bien. Fer li bien. "وليحد شفرته." Ki ou fit ou kouto korekteman. Fit li bien, pa ariv omilie. Parski mwa, mo'nn deza fer lexperyans, mo kone ki kalite katastrof arive sa. Ou enn dimoun donn ou enn kouto ki pa fite, ou ariv lamwatie likou, li aret fite, li aret koupe. Ou kone ki problem sa? Ki kalite zouloum, ki kalite domine ou fer ek enn zanimo. Se pou set rezon ki Rasoulullah sallam dir, fit to kouto, "وليرح ذبيحته." E soulaz sa zanimo la kan to pe touy li. O pli vit posib, bizin fini koup li. E non pa kouma sertin dimoun fer, Allahu Akbar, li pe ale, kat, sink kout li pe pase, non. Tan ki kapav, minimem meyer, enn kout meyer. Si ou enn dimoun ki ou enn expertiz ladan, enn sel kout meyer. Koumsa ki koup kourbani, pou ki, savedir, metod pli mwin, vedir difisil pou zanimo la, se samem la meyer metod. Tan ki kan ou pe koup sa zanimo la, li pe gagn mwins taklif, samem meyer metod. Alor, kan inn fini koup sa zanimo la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, vedir, sa laser la, ki nou fer avek sa laser. Sa laser la, e toudabor, ena bann oulama dir, nou bizin diviz li an trwa. Sa la, trwa parti la, li pa vedir ki li bizin egal. Si ou ena 90 liv laviann, bizin ena 30 liv isi, 30 liv isi, 30 liv isi. 30 liv pou ou, 30 liv pou fami, 30 liv pou dimoun mizer. Pena okenn plas dan hadis sa. Pena okenn plas dan hadis sa. Ena enn narasion, enn resi depi Abdullah bin Abbas, radiyallahu anhu, ki kan nou fer nou kourbani, nou diviz li an trwa. Enn par pou nou, enn par pou partaz dimoun, enn par pou malere. Me pena okenn plas ki'nn dir 30, 30, 30. Okontrer, boukou bann oulama, entre autres Imam Shafi'i rahmatullahi alayh, li dir meyer fason se distribie laplipar ladan. Gard enn tigit pou twa. Si ou finn ena kapasite pou fer kourbani, ki vedir ou ena kapasite pou aste laviann, savedir kifer ou bizin gard 30 liv laviann pou ou? Ki ou pou fer ek tou sa laviann la? Gard 5 liv laviann pou ou. Leres la, donn ou fami, donn ou vwazinn, ou vwazin, e donn bann dimoun mizer, e donn bann non-mizilman. Donn ou fami, lien de san, li inportan. Donn ou vwazin, ou vwazinn. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yazalu Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni." Aw kama qala alayhi salatu wassalam. Jibril alayhi salam ti pe rapel mwa konsernan vwazin, ziska ki mo ti panse ki mo vwazin pou erit mwa dan mo leritaz. Savedir, ou kourbani, ou donn ou fami. Deziem, ou donn ou vwazin, vwazinn. Trwaziem, ou donn malere, mizilman an priyorite, me osi non-mizilman. Non-mizilman ki pa agresif anver ou, ki pa fer ou ditor, donn li. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa osi ena rekonpans. Donn enn non-mizilman osi, si li mizer. Pou li manz laviann, bien difisil sa. Me donn li, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dan Koran an premie ki Allah dir, "La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum." Allah pa anpes nou konsernan bann non-mizilman ki pa pe lager avek nou, pa pe expilse nou depi nou landrwa, azir bien anver zot, "wa tuqsitu ilayhim", fer zistis anver zot. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa fi kulli kabidin ratbin sadaqa." Dan tou kreatir vivan, si ou nouri ninport ki kreatir vivan, Allah rekonpans nou. Me, alor donk, vwala ki nou fer avek nou laser de kourbani. Nou koz konsernan lakestion de par. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma enn hadis ki raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, "Amarana Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam", vedir, "an nashtarik fil udhiya." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Amarana an nashtarik bil baqarati, fil baqarati wal, fil ibili wal baqar." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ordonn nou pou nou partisip dan fer kourbani dan samo oubien dan bef. "As-sab'u minna fil baqara." Set ladan parmi nou dan enn bef. Alor donk, dan enn samo ena set par, dan enn bef ena set par, me dan bouk, mouton, kabri, ena enn sel par. Enn sel par. Laz de bann zanimo. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tadhbahu illa musinna." Pa fer kourbani exsepte enn zanimo ki finn atenn laz de la matirite. Alor, laz de la matirite, li varye dapre zanimo. Bann samo, zot laz minimem pou fer kourbani, se 5 an. E laz enn bef, boufalo, vas, li 2 an. Enn mouton, li, enn kabri, li 1 an. Kabri bouk, 1 an. E mouton, 6 mwa. Ki vedir 6 mwa? Ki vedir 1 an? Ki vedir 2 an? Ki vedir 5 an? 5 an vedir li'nn gagn 5 an azordi, li finn fini al lor deziem zour. Par exanp, si 5 an vedir li'nn pran nesans lindi gramatin, ariv lor 5 an sa lindi gramatin la, sa 5 an fodre aster li mont lor 5 an enn zour. Sa apel, sa vedir ou konfirme ki li'nn gagn 5 an la. 2 an osi parey. 2 an, li pe mont lor le zour swivan. 1 an, li pe mont lor le zour swivan. 6 mwa, li pe mont lor le zour swivan. Selwi ki fer kourbani avek enn zanimo ki anba laz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn preskrir, be lerla ki arive? Ki arive? Konte, pa konte? Pa konte? Konte, pa konte? Pa konte. Ou kone, dan Lislam, li difisil pou explik sa, li tre difisil pou explik sa. Kan bann oulama diverze, tou sa bann regleman la, se bann regleman ki size a interpretasion sa. Me nou, dan nou konklizion, nou pe trouv li koumsa. Savedir, demin, Allah pou ziz nou dapre nou konviksion e fason nou konpran. Dan lafason nou konpran, se sa, vwala, hadis li koumsa, sa li koumsa, nou konpran li koumsa. Allah pou kestionn nou lor konesans ki nou ena, limit ki nou konpran. Me, kone ke ena enn lot version, ena enn lot version ki pratike par bann ki swiv mazhab Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Li inportan pou nou konpran sa ki fer, parski souvan defwa, dimoun diskite san zot konn nanye, parski konn lanvi diskite. Sirtou ena bann dimoun ki pres din, zot kontan met sa vaksin diskite lor dimoun. Fer dezord, kre polemik. Mazhab Hanafi, ena enn lot lapros. Dayer, kan nou pe res Moris, konbien dimoun swiv Koran, Sunna? Konbien dimoun swiv mazhab Hanafi? Bann dimoun ki swiv mazhab Hanafi, 95% mizilman swiv mazhab Hanafi. Ou swiv tawhid, sipozeman. Me selman, lalwa ki an viger, se lalwa Hanafi. Lalinn Moris, kisannla ou ki diriz sa? Hanafi. Halal, haram, zot ki mazorite dan pei. Me li inportan pou ki nou ena enn adab, nou pa al fer problem ar zot, nou pa al lager ar zot, nou pa al diskite ar zot, kot la pena okenn kestion pou diskite lor la. Zame bann oulama, dan sa bann issue la, finn fer, kouma dir, game, zwe, kouma dir, lor enn ring labox. Dan Lislam, pa fer sa. Morisien ki fer sa. Zot lager pou nanye, lor Facebook. Be, li so lopinion koumsa, mwa mo lopinion koumsa, to pou al rann to kont, mo al rann mo kont. To'nn konpran li dan sa fason la, par dediksion, to'nn konpran fason la, mo'nn konpran li dan sa fason la, mwa mo konvink ki sa ki mo'nn dir la vre. Mo pou al rann mo kont, me lavi bizin kontigne. Oubien nou asize aster nou koumans zoure lor Facebook. Sa ki Lislam inn montre nou. Alor, donk, pou mazhab Hanafi, pou zot, si bef la, li ena enn tigit mwins ki 2 an. Li mwins ki 2 an, me selman so lekor linn mature. So lekor linn mature. Zordi ou gagn bef anba 2 an lor 500 liv. Dapre mazhab Hanafi, gagn drwa fer kourbani. Sa zot mazhab. Me nou, nou pa krwar ladan, nou. Nou konviksion lot. Me selman, mo pa gagn drwa inpoz mo konviksion lor zot. Mwa, mo krwar koumsa, li, li pe fer koumsa, ok. Li pou al rann so kont, mwa, mo pou al rann mo kont. Li inportan pou nou konpran sa version la, pou nou pa lager lor sime, pou nou pa fer problem ek nou frer, pou nou pa ridikiliz zot. Li si li pe swiv sa ki so savan inn montre li. Alor donk, lavi li tre fasil, fodre pa nou konplik li, sirtou Morisien. Fodre pa nou konplik nou lavi kot la li fasil. So konviksion pou li, nou konviksion pou nou. Li si so savan inn dir li sa, e Allah pou kestionn li lor so konviksion. Alhamdulillah. Alor donk, laz de sa bann zanimo la, bizin respekte dapre hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lakestion de par, nou ti fek dir set par dan enn bef. E donk, enn dimoun, li kapav pran enn par, enn par sifi pou li e so fami. Enn par sifi pou li e so fami, vivan e mor. Enn par sifi pou li e so fami, vivan e mor. Savedir, si mo pran enn par, dan mo lakaz, mo ena mo madam, mo bann zanfan. Sa par la, li sifi, li anglob mwa, mo madam, mo bann zanfan. Si dan mo lakaz ena mo mama, mo papa, ek mwa ki diriz lakaz, mwa ki fer depans lakaz. Sa par ki mo pran la, li anglob mwa, mo madam, mo zanfan, mo mama, mo papa. Hadis ki raporte par Tirmidhi, Abu Ayyub Al-Ansari radiyallahu anhu, li dir, كان النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe pran enn mouton pou li e so bann fami. Enn. Ena bann lezot version, li ti pran enn pou li avek enn pou bann mizilman ki pa ti ena lemwayin. Savedir enn mouton, li sifi pou li ek so fami. Pa anpes ki dan lakaz pran plis ki enn par. Si enn madam, li anvi ena so larzan, li anvi pran enn par pou li, pa enn problem. Si sak zanfan travay dan lakaz, malgre ki papa ki sef de la mezon, sakenn anvi pran enn par, ok, pena okenn problem. Alor donk, enn par sifi pou enn fami dan so lakaz. Kan nou pe koz fami isi, se selwi ki trouv sou responsabilite selwi ki pe fer kourbani la. Par kont, si mwa, mo dan mo lakaz, mo ena kat zanfan, enn inn marye, inn ale. Alor, dan mo lakaz ena trwa zanfan. Katriem la inn marye, inn ale, ena so lakaz pou li. Kan mo pran mo par kourbani, li aplik pou kisannla? Pou mwa, pou mo madam, pou mo trwa zanfan. Sa lot ki inn ale la, li, li ena lot lakaz, li, li bizin fer so kourbani, li. Dakor? Par pou dimoun mor. Eski mo kapav pran enn par pou mo papa ki'nn mor, pou mo mama ki'nn mor, pou mo zanfan ki'nn mor, pou mo frer ki'nn mor, pou mo ser ki'nn mor? Pena okenn rezon pou pran par pou mama ki'nn mor, papa ki'nn mor, frer ki'nn mor, ser ki'nn mor. Kifer? Parski dan kourbani ki mo pe fer la, li inkli ladan li. Par lintansion ki mo fer, li inkli ladan li. Me kourbani pou lemor, li ena trwa sitiasion. Si selwi ki'nn mor, avan li mor, li dir, "Ayla, bay, oubien mo frer, mo pe kit 100 000 roupi dan to lame. Tou le lane, to koup enn mouton ziska li fini." Kouma apel sa? Apel sa wasiyat. Enn dimoun, si ena larzan, li fer wasiyat, li dir, "Mo kit 100 000 roupi dan to lame, tou le lane, to fer enn kourbani ziska larzan la fini." Eski nou gagn drwa fer sa kourbani tou le lane? Gagn drwa, pa gagn drwa? Pa selman gagn drwa, obligatwar, wajib, amanat sa. Apel sa wasiyat. Hein? Ziska so larzan fini. Wasiyat, amanat obligatwar. Sa nimero 1. Deziem sitiasion, si enn dimoun li fini aste so bef, pov diab, lavey kourbani li mor. Oubien 2 zour, 3 zour avan kourbani li mor, so bef dan so lakour. Ki fer ek sa bef la? Diverzans ant bann oulama. Ena bann oulama dir non, bizin fer so kourbani, parski inn aste sa, so lintansion se de kourbani. Deziem bann oulama dir non, sa se tarika. Tarika vedir leritaz. Se so dibien sa. Bef la kout 100 000 roupi, pa enn dibien sa? E kan enn dimoun inn mor, li kit dibien la, dibien la pou kisannla? Pou so, kisannla? Pou so eritie. Sa se deziem lopinion. Pa koupe, bizin, la li vinn dan partaz. Me lopinion pli otantik, lopinion de Ibrahim an-Nakha'i, rahimahullahu ta'ala, li dir ki si enn dimoun li mor avan fer kourbani, bizin gete, eski ena det? Eski li ena det? Si li ena det, vann sa bef la, rakit so det. Parski hak dimoun pli inportan. Hak dimoun pli inportan. Vann bef la, rakit so det. Si li pena det, bizin fer so kourbani. Si li pena det, bizin fer so kourbani. Sa se lopinion pli zis. Dakor? Konsernan, vedir, konsernan bann dimoun ki'nn mor. Bon. Me mo pran enn par tousel. Mo'nn fini pran mo par pou mwa, mo fami, tousala. Mo dir, mo pran enn par pou mo kouzin ki'nn mor. Mo pran enn par pou mo tiatia ki'nn mor. Boukou bann oulama dir non, pena okenn plas sa, pena okenn prev lor la. Pena okenn prev pou pran enn par pou dimoun mor. Pran enn par pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pran enn par pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa kantite inn fer pou nou. Sa kantite sakrifis li finn fer pou nou, sa kantite soufer li finn soufer pou nou, sa kantite andire difikilte, problem, persekision li gagne. Ki nou panse, nou ena larzan, biensir si nou ena larzan. Si nou pran enn par pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Obligatwar sa, oubien rekomande? Rekomande. Lot, ki zot dir? Obligatwar oubien rekomande? Selwi ki ena lemwayin. Koze? Rekomande? Obligatwar? Permet. Bida, se enn inovasion. Kifer enn inovasion? Li pa zis enn inovasion, se enn mank de respe. Toudabor, li enn inovasion parski pena okenn prev otantik a se size. Ena de hadis ki raporte par Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Enn avek enn lot sahabi, me selman sa de hadis, dapre bann spesialis de hadis, sa de hadis li pa otantik. Di moman ki enn hadis li pa otantik, koumsi li pa exis. Savedir pena prev ki pran par pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam permisib, pena prev. Si ti gagn drwa sa, bann sahaba ti pou fer li. Tou sahaba ti pou fer li. Tou bann oulama ti pou ekrir sa dan zot liv. Pena, vedir, prev ki bann sahaba finn fer, dayer hadis la, li pa otantik. Me lot lang ki nou get li, se enn mank de respe. Kifer enn mank de respe? Kan enn dimoun inn mor, mwa mo mor, ou mor, ninport kisannla parmi nou mor. Dan nou kabar, ki nou anvi? Ki nou anvi kan nou pou rant dan nou kabar? Nou pou dir, "Eh, pa bizin fer dwa pou mwa, twa, mo pa interese ek to dwa, pa bizin nanye pou twa. Mwa, mo bon la kot mo ete." Ou kapav dir, "Aou?" Dan ou kabar, ou muhtaj, ou swaf, mo garson pa pe fer dwa pou mwa. Ou swaf, pa gagn dimoun fer enn kiksoz pou mwa. Sirtou si ou pe dan lapenn enn tigit. Parfwa ena dimoun kapav fer rev so fami dan difikilte. Tel zafer, leve, fatige vremem, depi komie zour li pa'nn fer dwa pou so fami. Nou muhtaj dan kabar. Parski kifer? Komie ibadat nou'nn fer? Bien tigit. Komie pese nou'nn fer? Bien boukou. Kisannla panse ki ena enn sato pe atann li anba kabar la, dan so kabar? Kisannla pe panse la, aircon fini mete depi Jannat dan so kabar la? Ena ki'nn pans sa? Lekontrer ki pli probab. Ki kabar kouma nou rantre, problem lor nou. Sa ki pli posib. Savedir nou, nou muhtaj, nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha mata ibnu Adam", kan enn zanfan, enn insan li mor, "inqata'a amaluhu illa min thalath." Kan enn dimoun mor, tou so aksion aret marse. Pena sawab, li pena aksion, pena bon, pena move, pena nanye li fer. Exsepte trwa kiksoz de bon. So rekonpans kontign gagne. Nimero 1, sadaqatun jariya. Li finn depans, li finn investi so larzan fi sabilillah dan enn kiksoz ki pe kontign benefisie dimoun. Linn fer enn pwi, linn ranz enn lekol, linn konstrir enn masjid, linn konstrir enn madrasa, oubien linn finans enn zanfan, ki zanfan la finn vinn enn medsin, finn vinn enn bon dimoun, finn vinn enn gran komersan, ki pe pratik so din. Ninport ki kiksoz de konkre, li gagne dan so kabar. Deziem, ilmun yuntafa'u bihi. Enn konesans ki li finn partaze, ki dimoun la pe benefisie avek sa. Linn ansegn enn frer Koran. Toulezour, frer la lir Koran. Li gagne li si. Linn ansegn dimoun kouma fer namaz. Sak fwa ki dimoun fer namaz, li si li gagne. Linn ansegn enn dimoun, linn donn li leson gratis matematik, angle, franse. Sa zanfan malere la, linn pas so Form 5, linn pas so HSC, linn fer so liniversite, linn resi travay, alhamdulillah, zordi li pe donn zakat. Tou sa ki li fer vinn lor kont sa bhai la. Ki linn montre matematik. Parski enn kiksoz de bon. Parski li fer dimoun la viv korekteman. Trwaziem, waladun salihun yad'u lah. Enn bon zanfan ki fer dua pou so papa, mama. Savedir zot gagne. Me Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski mo papa bizin mwa kan linn mor li? Li fie mwa ki mwa, mo fer dua pou li. Mwa, kan mo mor, mo pou fie ki kan mo zanfan fer dua pou mwa. Ou isi parey. Me eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe fie nou pou fer dua pou li? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe atann la kan mo gagn sawab ar zot? Zame Mohammad sallallahu alayhi wa sallam pe atann enn sawab ar nou. Parski pa bizin, parski deza li gagn tou sa ki nou ena. Tou sa ki nou ena, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pou li sa. Depi premie mizilman dan sa oumat la, kisannla? Premie zom mizilman dan sa oumat la, kisannla? Pardon? Non, dan sa oumat la. Abu Bakar radiyallahu anhu. Premie madam mizilmann dan sa oumat la, kisannla? Khadija radiyallahu anha. Premie zenes dan sa oumat la. Premie zenes. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Depi sa bann la, ziska dernie mousalman ki pou ena la ilaha illallah dan so leker, sak segonn ki nou pronons enn zikar, sak bon aksion ki nou fer, otomatik dan kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa bizin nou li. Parski tou sa ki nou fer, se par lagras d'Allah, se zefor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. So zefor sa. Se so zefor, par lagras d'Allah, ki zordi nou mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man sanna sunnatan," oubien "Man da'a ila huda," selwi ki invit ver enn gidans, "falahu ajruha wa ajru man amila biha." Selwi ki invit ver enn gidans, li gagn rekonpans de sa aksion la e rekonpans de selwi ki pou fer sa aksion la. San ki bann la zot sawab diminie. Savedir tou dimoun, tou mizilman ki pe fer sink fwa namaz, ki pe fer namaz, ki pe donn zakat, ki pe gard roza, ki pe fer hajj, ki pe fer sadaka, ki pe fer fi sabilillah, ki pe lir Koran, ki pe fer tasbih, ki pe fer dua, tou sak segonn pe ranpli kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bizin ou sawab, kas-kase la? Pa bizin ou sawab. Savedir koumsi, lexanp la, koumadir, ou pe vinn ek enn miliarder, enn dimoun ki ena sato, li ena loto an lor, koumadir, Prins de Brunei. Ou vini, ou Prins de Brunei, ou dir, "Ouver ou lame, Prins. Enn ti lanvlop pou ou, enn ti kado pou ou." Letan li ouver, trouv 50 roupi ladan, li kontan. Oubien lerwa Larabi vinn Moris, li dir, "Lerwa, enn ti kado pou ou, enn ti lanvlop, enn ti kas pou ou." Kouma li pran sa, li pou kontan? Pa enn mank respe sa? Parski li merit 50 roupi, li. Samem parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li merit ou ti kabri ki ou'nn aste la. Savedir sa, li pa, enn, pa exis, se enn bida. Deziem, se enn mank de adab vizavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn kestion, de kestion, apre nou close sa size la. Ena kit kestion? Wi, la nou bizin al lor mouton. Selman nou bizin exize, parski alhamdulillah, mo kone ena bann dimoun zot donn garanti prouve. Savedir, mo panse mwa, li depann bann dimoun ki ena kontak ar li. Ena dimoun zot kapav, malgre sa, avek, kapav ti dimoun ki ale, bann individiel, zot fer difisil. Me mo kone, mwa, savedir ena bann frer ki dan domenn, zot pran boukou bef, zot gagn sa privilez, zot kapav get zanimo la, get so ledan. Allahu a'lam. Definitivman, enn kourbani, enn samo an antie siperyer, enn bef an antie siperyer, lerla li vinn mouton. Me ki pli siperyer, enn par bef oubien enn mouton, enn kabri? Ki pli siperyer, enn par bef oubien enn mouton? Pardon? Normalman, enn mouton siperyer. Me, koumsa nou bizin konpran fiqh. Fiqh inportan. Ena dimoun, li get zis literal, li bizin konpran. Si dan mo landrwa, dan mo fami, dimoun la pa manz, mo'nn koup enn bouk. Dimoun la pa manz laser bouk. Dan Moris, bann la pa kontan manz bouk. Savedir si mo pou donn li bouk la, li pa pou servi, li pou zet li, ziska li pou swa les li konzele, ziska ki li gate dan frizer. Lerla, ki mo fer, ki pli meyer? Bouk oubien bef? Bef. Savedir, alabaz, mouton, bouk an antie siperyer ki enn par bef. Me nou bizin get larealite, kontex. Si dan nou kontex, mo'nn koup enn bouk, mo kone ki dimoun napa pou manz bouk la. Li pa pou aksepte, koumadir, li pe pran sa kont so gre, akoz li pa pou, fransman, li pe pran sa pou zet sa dan enn kwin. Me initil mo koup enn bouk, plito mo koup enn par enn bef, mo pran enn par bef. Konpran? Savedir, ou bizin konn ou lanvironnman, dimoun ki ou frekante, eski zot manz laser mouton, eski zot manz laser bouk. Pi alhamdulillah, sa meyer. Dakor? Pou nou termine, nou koz lor Arafat. Lakestion de Arafat, enn kestion ki diverzans, enn diverzans ki nou apel sa, ou kone, nou gagn boukou difikilte, bann ki inn etidie, san larogans bay, san vantardiz. Dan tou domenn, li koumsa. Mo pral koz lalwa noter avek oustad. Li enn noter, mo pral diskit ar li, mo paret ridikil, vre, pa vre? Li inn aprann sa, so expertiz sa. Avoue. Ou avoue ou noter? Noter. Mo pral diskit ar li, paret kouma enn inbesil. Dimoun pou trouv mwa enn gro inbesil, mo pral diskit ar li. Mo pe diskit lalwa, mo pe diskit sa, diskit sa. Li mem li pou agase ar mwa. Me le problem dan Moris, dimoun kontan diskite, ou pa pou kapav, ou pa pou kone kot pou koumanse ar li. Kouma pou diskit ar li? Sa problem Arafat, Larabi oubien ek Moris, apel sa nawazil. Fiqhun nawazil. Pa fiqh, me bann masail nazila apel sa. Se bann contemporary issues. Dan Islam, ena enn kategori de zirispridans ki apel sa zirispridans kontanporenn. Par exanp, test tube baby, ti exist alepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam? Pa ti exist sa. IVF. Halal, haram? Sa se enn nouvo version fiqh, enn nouvo departman dan fiqh sa. Parski Lislam, ziska yawmul qiyama, li bizin, li pou pratike. Swa halal, swa haram. Akoz sa, Allah finn met bann oulama pou kapav, a la limier Koran, Sunna, tir bann konklizion. Lakestion de Arafat, fer ek Larabi oubien fer avek lalinn Moris, se enn contemporary issues, se enn fiqhun nawazil. Parey kouma qibla. Dapre hadis, kot sa nou bizin fer fas? Fer fas qibla? Vre pa vre, kan nou fer salat? Vre pa vre? Qibla la, kot sa ete sa? Dapre hadis, kot sa qibla ete? Si mo deboute, mo montre ou, pou ou kapav konpran, parski lerla ou gagn difikilte. Bizin sove, kan dimoun diskite, kan jahil diskite, bizin sove. Parski ou pa kone kot pou koumanse pou explik li. Get dapre hadis qibla. Ou fer salat isi, non? Si mo fer salat koumsa, mo namaz konte? Dapre hadis, wi, gagn drwa. Si mo fer namaz koumsa, konte? Wi, gagn drwa. Hein? Ekout sa hadis. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla." Qibla, se ant les ek lwes. Ant les ek lwes, kot sa ou dirize, apel sa qibla. Me azordi, mo gagn drwa debout koumsa. Azordi, si mo vini, mo dir, non, bann frer, nou fer swalat sa direksion la. Mo namaz pou konte? Namaz pa pou konte. Me pourtan, hadis inn dir gagn drwa. Ki diferans? Parski kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti explik sa, deryer la, ki'nn arive? Inn donn nou fasilite, parski Allah pa'nn met difikilte lor nou, nou ti ena teleskop, nou ti ena bann laparey, nou ti ena satelit, nou ti ena GPS pou konn kot qibla ete dan Moris. Dizon nou kil 500 bann ane an aryer. Pa ti ena bousol, pa ti ena nanye. Dimoun mizilman, sipa dan Ostrali, oubien dan Lafrik. Kouma li kone qibla? Li fer so lespri travay, li sey reflesi, oubien li lor lamer. Li pa pou kone exakteman li. Me li ena enn fasilite ki Allah finn donn li, ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla. Savedir sa hadis la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa pou ease, pou soulaz bann dimoun, pou zot pa konplik zot lavi, parski li difisil, li preske inposib parfwa pou kapav kone kot qibla la ete, sirtou ou lor lamer, ou omilie enn dezer, dan lanwit, ou pa konn get, oubien kouver, pena niaz, pena zetwal, ou pa pe trouv zetwal, li kouver, kot ou kone kot qibla? Enn fwa ou kone kot les, lwes, ou tourn sa direksion la. Me azordi, sa hadis la, sa fasilite ki ena dan sa hadis la, li pa aplikab pou nou. Kifer li pa aplikab pou nou? Parski azordi, nou ena GPS ki kapav donn nou par santimet exak, par degre exak kot qibla ete. Parski Allah finn dir, "Fattaqullaha mastata'tum." Per Allah kantite ki ou kapav. Laba la, zot pa ti ena lemwayin. Me azordi, kan ou ena lemwayin, ou pa abize. Vre pa vre? Lamem soz avek Arafat. Oparavan, kan pa ti ena kominikasion, kan pa ti ena internet sirtou, be dimoun pa kone mem kan Arafat. Kan Larabi pe fer Arafat? Par defo, par rapor a sa sitiasion la, dimoun pa ti kone, dimoun ena Larabi, kan li rant Larabi, kan li pe fer Eid, kan li pe fer Bakrid, kan li pe fer Arafat. Savedir toultan, dan tou, vedir zenerasion, kouma ti pe fer Bakrid? Dapre lalinn. Arafat ti dapre lalinn. Parski pa ti kapav kone kot Arafat, dan Larabi kan Arafat. Me azordi, kan nou finn gagn posibilite pou kone live, zordi nou trouv lalinn, zordi Arafat. La aster, eski nou swiv laba la oubien nou swiv dapre lalinn? Bann oulama, zot lapros diferan. Ena dir non, be si nou pe swiv nou lalinn, li still good, parski bann la ti pe fer li, zot Arafat ti konte. Me si nou kontign fer li, kifer nou Arafat pa pou konte? Lamem soz. Bann ki dir non, Arafat, aster la nou kapav konfirme kan pe fer Arafat dan Larabi. Alor, dimoman ki nou kone, nou pena exkiz. Nou bizin swiv Arafat Larabi. Savedir, de kalite fason interpret lasitiasion. Se pou sa ke kot de bann pli gran alim dan sa lepok la, Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymin. Sheikh bin Baz ki dir li? Sheikh bin Baz ki dir? Sheikh bin Baz dir, nou bizin swiv Arafat Larabi. Sheikh Uthaymin ki dir? Get lalinn. Eski enn manter ladan ouswa enn inbesil ladan? Non. Samem ki zot, enn pe dir non, be toultan ti pe get lalinn, be kot problem? Lot la dir non, par rapor a zordi, teknolozi ki nou ena, alor donk, li make sense ki nou aziste nou avek Arafat. Savedir li bazan lor interpretasion sa. Aster ou get ou, kot sa ou trouv pli common sense ladan. Dakor? Alor, swa ou swiv Arafat la, lopinion ki paret pli ena sans, se ki Arafat swiv ek Larabi. Me nou pa belittle, nou pa al fer mokri avek bann ki pe swiv, kouma jahil fer. Nou al fer mokri avek bann ki pe swiv lalinn. Li pa adab sa. Parski sa ki ou pe fer mokri, ou pe dir li jahil la la. De siek, trwa siek de sela, kisannla ti pe fer sa? Ena bann awliya ti pe swiv lalinn. Bann sahaba, kan ti pe vwayaze, ki zot ti pe fer? Zot pa ti pe swiv lalinn? Me kan ou dir ou fer mokri ek sa bann dimoun la, ou pe fer mokri avek sa la osi, ek sa bann sahaba la osi. Bizin res dan ou limit. Swa ou swiv Larabi, Arafat Larabi, swa sa, nou, nou konvink ke Arafat se Larabi parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, Yawmu Arafa, le jour de Arafat. Sawmu yawmi Arafa. Roza, le jour de Arafa. Ok. Sa ki inportan pou nou, se pa sa. Se Bakrid. Selwi ki pe fer Arafat Larabi, Bakrid konbien zour? 4 zour? Hanafi dir 3 zour. Koran, Sunna dir 4 zour. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ayyamu tashriqin, ayyamu aklin wa dhabhin." Les jours de tashriq. Tashriq ki ve dir le 11, le 12, le 13. Dakor? Le 11, 12, 13, se ayyamu tashriq. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ayyamu tashriq, ayyamu aklin wa dhabhin." Se bann zour kot nou manze, bwar, pa gagn drwa gard roza e nou fer kourbani. Savedir, konbien zour nou fer kourbani? Zour Bakrid e le 3 zour de tashriq. Konbien li fer? 3 plis 1 fer 4 zour. Dakor? Sof ke, fer atansion, selwi ki fer Arafat ek Larabi, landime Arafat ki ena? Hein? Bakrid. Arafat mardi, demin Arafat Larabi. Bakrid kan? Merkredi. Si ou'nn swiv Arafat Larabi, savedir ou Bakrid koumans kan? Merkredi. Konbien zour ou gagn drwa koup bef? 4 zour. Merkredi, zedi, vandredi, samdi. Si ou finn fer Arafat ek Larabi, ou koup bef ziska samdi. Si ou koup bef kouma ek dimans, apel li laham, apel li ou fer zis laviann, pa kourbani. Selwi ki finn fer Arafat ek Moris, Moris so Arafat kan? Lalinn Arafat? Zedi. Bakrid kan? Vandredi. Ayyamu tashriq, samdi, dimans e lindi. Dakor? Savedir, lalinn Moris, ou terminn kourbani lindi. Dapre Koran Sunna, Hanafi non, dimans. Bann ki swiv Arafat, li terminn samdi. Good. Terminn lamem. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.